Pa mi ta mas ku un plaser ku nos por bisa ku awe ku hopi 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 plaser i kon sumamente hopi kontento, gradesido na tanto señor Edsel Lopez i tambe señor Herbert van Elferen ku a sa na tuma nos brasa habrí i a kontribuí enormemente pa asina ki SV Dakota awe ofisialmente tin tur su relatonan finansiero na òrdo. Ta bèrdat ku nos a wòrdu aserká dor di Gilmar i Carmichael un par di luna pasá pa yuda nan traha riba e relato finansiero i ku muchu gusto nos a nos a hal in tur e periodo aki te ku awor ki awe nos por entregá e relato finansiero di binti 23. Pa nos i pa mi personalmente tambe manera Gilmar a bisa tambe mi tambe a lanta den e bario Dakota dus mi tin un Aprecio pa e bario di unda ku mi a lanta i ora ku mi a wòrdu aserká dor di Gilmar i Carl Michael, mi no a hesitá na momento, mi di no, mi ta bai yuda, pasobra mi ta sa ku e sifranan ta importante, e ta duna tòg na esunnan ku ta sponsor SV Dakota i tambe pa futuro pa SV Dakota e ta duna tòg un tiki mas, ya, bo ta bisa un tiki mas. Seguridat ku tin tòg un kompania pa traha dje ku ta wak e sifranan. Dus e kuadro aki tambe nos ta kontentu ku nos por a yuda. Nos e ta mas ku un honor. Ta skucha awor i Edsel ta bisa el a lanta den bario. Bon bo bisa Edsel a lanta den Randweg. Anto Babu sa, esun ku ta biba den Dakota, Cor, tur esnan ku ta biba den Dakota sa ku ora bo papia di Randweg antes bo tin ku tira bista riba e gainan aki. E ta un placer. Placer di con den e vision cu nos momento prome cu nos a bira presidente di Sende Barrio Dakota un di mi peticionnan na SV Dakota ta ta na Gilmar y henter su comision ban forma y keda cla cu e relatonan financiero y mi ta contento cu den un Telefoongesprek ku Edsel, el a bisa binse kaminda nos ta wak nos por hasi i awe nos ta partnernan. PKF, Sentro di Bario di Port Dakota, SV Dakota ku PKF ta partner. E ta hopi hopi importante, mi ta kere ku manera ku nos tur por mira SV Dakota konhuntamente kargá i ku sigur sigur ku e apoyo i sosten enorme di Sentro di Bario i Deporte Dakota. Ta full ongoing ku e proyekto di renobashon di un masterplan ku nos tin pa ku e bario i sigur un di e parti i un di e eksigensianan pa kumpli ku e parti aki ta e parti finansiero. Nos sa tambe ku tin e parti di FIFA ku ta kai tambe ku e proyekto ku tin ku bin ku un turfveld, loke ta bira tambe eksigensianan ku ta mará na club license ku sigur Un di nan ta pa kumpli ku bo relato finansiero i pa nos, nos a pone hopi énfasis, Sentro di Bario sigur di su banda tambe a pone hopi pushing pa nos komo SV Dakota por kumpli ku esaki i p'esei mes awe mainta mi no ke hasié largo, mi kier tòg duna un dato, un palabra na señor Edson Lopez ku nan ta e personanan enkargá ku a kontrolá tur detayes pa loke ta bira nos relatonan finansiero i asina aki pa mas dentro den e próksimo rato nos por entregá esaki tambe na Sentro di Bario i Deporte Dakota. Señor Cruz, un pregunta i no ta fácil.